Хуссар Ирыстоны театралон аивадмӕ ма стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдон сты нӕвӕдзӕм азы Мӕскуыйы цы ирон студи ахуыр кодта, уыдон. Сӕ ахуыр фесты, ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ, мӕ абоны бон лӕггад кӕнынц сӕ раттӕг адӕмӕн. Ребята имеют такую возможность в нужную минуту творчески собраться, включиться в работу. И когда они работают действительно, то это просто одно удовольствие. Когда они действительно включаются, собираются и начинают в полную силу работать. Потому что, я уже повторяюсь, студия очень одаренная. Очень одаренная, эмоционально подвижная, пластичная, музыкальная. Татьяна Николаевна. Москвайы студия ахуыр кодта. Хӕдон дӕр мӕ рӕстӕджы ӕрвыст уыдон дӕр ӕрвысты. Хорз сӕвӕдис. Уыдон дӕр фесты ахуыр, мӕ 2 азы фӕстӕ та университеты, Зӕджыхъӕуы университеты сывӕллӕттӕ фесты ахуыр. Тымбыл фынг хъуамӕ уыдаид Москвайы хӕстыты тыххӕй. Мӕ хӕсрон ӕз дӕр истон хайад. Цалынмӕ уыцы тымбыл фынгмӕ нӕ фӕхуыдтой, уӕдмӕ ӕз ахъуыды кодтон, зӕгъын, сӕй ма бассӕвон мӕ кӕм ахуыр кодтон Щепкины номыл Молитатормӕ бассӕвон, мӕ сӕ фенон махуыргӕнджыты. Басыдтӕн махуыргӕнджыты, федтон, ӕндӕр фӕсимӕ кодтой, фӕрсынц мӕ ам куыд у, симсдӕртӕ сӕ базырд. Зиам тынг змӕстытӕ сӕдис мӕ Смирнов же нал уыди, чидӕртӕ нал уыди махуыргӕнджытӕ, фӕлӕ джы чи уыдысты, Хӕдонӕй сӕ иу Наталья Алексеевна мӕзӕн, Наталья Алексеевна зӕгъдзӕн, нӕ гӕнӕн мӕзӕн студия райса Южная Осетия. Мӕнмӕ, дам, студия ис. Фӕлӕ, дам, дӕу хъӕуы сӕмӕй, дам, мӕнӕ ерын у, еныр мӕнӕ сентябрӕй басу. Мӕ, дам, сӕмӕ, дам, ӕй кӕд скъуыддзаг кӕныс нӕ ӕвӕдтам ректормӕ. Ректормӕ басыдтӕн мӕ. Ӕз ректоры нӕ зыдтон, фӕлӕ мӕ куы базыдта, уыдоны рауагъдон дӕн. Уӕд мӕ райста дзӕбӕх молодой лӕппу. Мӕ уимӕ дӕр уфтӕн хос кӕнӕзӕн, мӕхи басамыдтон мӕстӕй. Сывыдис тӕккӕ хорздзинад. Мах куы ахуыр кодтам, мах ахуыры рӕстӕджы мах куыд ахуыр кодтам, ӕви зыдтой ӕнӕхъӕн скъолайы. Мӕ нӕ ном хъуыстгонд уыди. Мӕнӕ зыдтой, вот мӕнӕ дам ирӕтты афтӕ ахуыр кодтой, мӕнӕ ирӕтты афтӕ уыдыстон дӕр мӕ мӕ куы фарстон, мӕ дам ды хӕусы студияйы дӕ, хӕусы студияйы дӕн ды, Смирновы студия Бурдиге, Виталий Анатольевич, Наталья Петровна Солнцева. Сӕ дӕр махуыргӕнджытӕ Солнцева дӕр уым куыста Наталья, так вот нӕ бакодта. Ӕз студия нӕ фӕнды, ӕмӕ студион бакӕнӕм. Офтӕ ораказ-баказ кодта, офтӕ ӕмӕ Ерын омахам ӕвӕрӕстут Южная Осетия, мадам, нӕ куыд зӕгъӕм, мадам, нӕ уый дӕр кӕсыс, махӕй домам тынг райгонд уыдысты, абон дӕр дам бакой кӕнынц, мадам, мадам бафӕлварӕм, кӕддӕр адам уыдон та куыд аиккой. Мадам, мӕнӕ манахов ӕз мадам, злом симон хос кӕнджынӕм, мадам, оскоча кӕнджыстӕм, чи сӕ райсчени, чи сӕ сбосӕттӕ кӕнджинӕви. Мӕм стӕй иу къуыри фӕстӕ уже рождтой ныууагътой нам телефонтӕн дӕр здӕртӕ. Иу къуыри фӕстӕ нӕм рождтой, Мовта к вам приедет Монахов, готовьте молодежь. Ордам рышыдтӕн бӕт объявление радтам, объявление дӕр къоиса тет кӕдӕм мӕхӕ дӕр шыдтӕн къоисамӕ дӕр, Знауртӕм, Киногормӕ дӕр, хъӕутӕм, скъолаты зылдыстӕм. Ӕмӕ афтӕ ме ртымбыл кодтам мӕ иу бынат мӕн уыди, по-моему, 6 адӕймагы. Ӕмӕ сӕ мӕнӕн хӕдӕг уынут ерысугъдзӕн фӕсивӕд сты. Тынг хорз фӕсивӕд сты. Сӕ бон бирӕ у. Тынг фидар лӕппутӕ и тынг фидар чызджытӕ иу дӕр сты фидар. Сӕ фылдӕр театры баззадысты. Московский студия сӕ иудон иуылдӕр театры сты. Хъыгагӕн, зиан дӕр фӕци мӕнӕ Багаты Георгий Виашид тынг уӕззау хабар уыд. Тынг фидар лӕппу уыди. Основной состав ӕртӕккӕ хӕдон сты Московский Зӕджыхъӕуы студия. Мӕн ам нӕхимӕ чи фӕци ӕвдон, мӕнӕ фӕстӕдӕр ам бакодтой студия, мӕн Альбинайтӕ, Хуыгайтӕ, мӕнӕ ӕвдон та уыдон, уыдон тынг фидар, тынг фидар, тынг хорз сывӕллӕттӕ, тынг хорз кӕстӕртӕ. Ерын ма мын ахӕм гӕнӕн дӕр уыди, махуыргӕнӕг мӕ раджы фӕзиани, форум фӕзиани, Хейфиц Леонид. Тынг фидар режиссер уыдис. Мӕ уый режиссерон дӕр уагъта, ГИТИС-ы курс уагъта. Мӕ йӕ михот ма ныччыдтӕн, фӕлӕ йыл нӕ фембӕлдтӕн сӕмӕдӕр гӕсгӕ. Ӕндӕра йӕ нӕ зыдта, зӕм арвыстон ме мбӕлттӕ Москвайы чидӕртӕ баззадысты, мӕ уыдон барвыстой. Мӕ сын афтӕ загъта, ӕрсӕвӕдтам йӕхӕдӕг мӕ дам баныхас кӕнӕм, мӕ дам рарвитӕд режиссер мамӕ, режиссер. Режиссермӕ тынг хъуыди. Режиссер вообще алы любой театры дӕр режиссер хъӕуы. Режиссер хъуамӕ уа иу нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр хъуамӕ уой, цӕмӕй кӕрӕдзиуыл дӕр ахуыр кӕной. Мӕ сын цыдӕр конкуренция дӕр уа. Мӕ цӕмӕдӕр тырной, мӕ, мӕ сын цӕмӕй кӕрӕдзийӕн дӕр ӕххуыс кӕной. Мӕ режиссертӕ куы уой, мӕ уӕд, уӕд театрӕн йӕ райдиан у йӕ куыст бирӕ бӕрцӕй баст у режиссер. Мӕ махӕй фӕлӕ мын уый нӕ бантысти, хъыгагӕн мын уый нӕ бантысти. Агуырдтон нӕуи, агуырдтон, афтӕ мӕхимидӕг агуырдтон скъолаты фӕсивӕдӕн кӕимӕдӕрты дзырдтон, нӕхи артисттӕ дӕр кӕимӕдӕрты, чидӕртӕ же мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты, мӕ уыдонимӕ дӕр афтӕ иу Симон Хоскуты зӕгъӕн, нӕ дӕ фӕнды, иу диссохӕм чидӕртӕ зӕгъӕн, актер дӕр дӕ нӕ дӕ хъыгдары. Боже актер дӕр ӕвзынӕ, режиссер дӕр ӕвзынӕ. Хофтӕ уыди Хуыготы Геор дӕр, хофтӕ уыди Хъойырты Володя дӕр, Мадзаты Мӕхӕмӕт, Цӕлыккаты Маирбег, Къӕбысты Григорий, уый дӕр актерский фӕци ӕмӕ стӕй режиссеры куыст дӕр кодта. Мӕн тынг хорз спектаклтӕ цыдысты. Ӕз ноджы кӕд истори ӕфтон нӕ сӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ хофтӕ мӕм мадам актерон дӕсниад кой, актерон дӕсниадӕй фидар кой, уӕд режиссермӕ бахизын уже ӕнцондӕр у. Мӕнмӕ актеры мидӕггаг мидӕггаг ротӕзӕнтӕ дӕр зоныс. Куыд актер, афтӕ дӕр ӕхъозыс мӕ, куыд режиссер, афтӕ дӕр ӕвӕрыс. Мӕ уый бирӕ бӕрцӕй уже рӕсугъд росӕмбойдӕй, уый раст росӕмбойдӕй. Уымӕн йӕ куыст везены, уымӕн йӕ куысты фембойдӕй хорз хатдзӕгтӕ. Мӕнӕ Дзуццаты Тамерлан, ӕви ахуыр кодта режиссерский курсыты ахуыр кодта, стӕй ӕви дӕр махӕй мӕ бон башисмӕ йӕ ардӕм не руагътой, башумӕ студияимӕ кусум, мӕнӕ сӕ Бибиловитимӕ, сӕнхӕфсырон бакус семӕ, Уозмӕ уым дӕр семӕ кус, куыд педагог афтӕ дӕр, куыд режиссер афтӕ дӕр, цӕмӕй семӕ сахуырой, цӕмӕй сӕ бамбарой, семӕ куыд кусынц сӕ педагогтӕ, ды дӕр ӕй базонӕн дӕр ма, уый дӕр ма семӕ куыстам. Къадыртӕ куы нӕ уой, уӕд сӕ фӕнды дӕ фӕнда, куыд фӕнды дӕ фонӕн, ницы дын нӕ разайдзӕн. Уӕд дӕ къухтӕ, дӕ къӕхтӕ сты баст, дӕ зонд чыбыр, дӕ цӕст чыбыр дардмӕ нӕ уыны. Фӕлӕ дын къодыртӕ куы уа, дӕ бон ӕмӕ дарддӕр сӕлдӕрты хъуыды кӕнай. Кӕйдӕр фыстӕг дӕр уыдис. Мӕ чызджы къухфыст. Фенӕмӕлын род, мӕ хӕлӕфты фыссы. Дӕуын ӕппӕтӕмын судар бакӕнын кодтой, мӕ ныфс ӕмӕ нӕ бахастай, уый. Кӕд цыфӕнды уарзт кӕнын уӕддӕр. Ой, йӕхимӕ фӕвдыста разындаид. Хсойна фӕкодта. Ӕндӕр иннӕ зындзинӕдтӕ ӕз нӕ уыдтон уым, уымӕн ӕмӕ ӕвзонг лӕппу дӕ, иу иннӕ ӕрсыдт ахуыр кӕнынмӕ. Сӕ зындзинад сӕ цыдӕр. Осымӕ сахуыр. Стӕй махӕн тынг ахуыргӕнджытӕ лӕгицӕн куы хъуыста, уӕд ци ныххауди, йӕ сордмӕ ныххауди, афтӕ разырдтой алцыдӕр мӕ куыд аргъау, афтӕ. Алы предметӕн дӕр ды йӕхи ахуыргӕнӕгмӕ вообще профессионалтӕ уыдысты, тынг зыдтой сӕ хъуыддаг, тынг. Махмӕ сӕ хъус дардтой ахуыргӕнджытӕ, мӕ зыдтой, мӕ махӕн хевӕд хӕст райдыдта. 91 годы мӕ нӕ хъусӕддӕр дардтой. Уӕлдай нӕм дордтой. Зын рӕстӕг уыди, ху, уымӕн ӕмӕ уым дӕр диссӕгтӕ уыди, Москвайы дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр тынг рӕстӕг уыди. Уыцы зын рӕстӕг мах уыйас нӕ хатыдыстӕм. Нӕ сӕр уый дӕр нӕ уыди. Сӕ кӕд кӕд гыццыл оххур дӕ, уӕлӕ исты пирожки охӕрмӕ. Мӕ фог у. Охӕм огохос нӕм уыди охурмӕ. Нӕ студиян алкӕмӕн дӕр, зофтӕ заджан алкӕмӕн дӕр. Иу дӕр софтӕ никуы нӕ загъта, мӕнӕ сызын ну, мӕнӕ куыд ӕвзӕр у, ӕри-ма сыстӕм, ӕри-ма сӕм, ӕри-ма ныуазӕм. Афтӕ никуы ничи нӕ загъта. Иу дӕр сахуыр кодтой. Фӕндыди нӕ росӕн мӕ Аслан ерын мӕ инициатор уыдис ӕмӕ сӕ баххуыс кӕнӕм. Мӕ мах-иу нӕ бон цы уыди, зӕ хъуыды кӕнын, афтӕ ӕрӕмбырд кодтам, ну, нӕм сос нӕм уыдаид, студенттӕ уӕвгӕйӕ, хсӕв, фӕлӕ афтӕ ӕрӕмбырд кодтам, ӕмӕ-иу тамакотӕ балхӕдтам Москвайы ма-иу Аслан-иу хордӕм ссыди лӕппутимӕ. Ма-иу цӕмӕй ластой хордӕм лӕппутӕн тамакотӕ ам фӕдӕттой, ном ху проблема уыдис, нӕ уыди ам тамакотӕ. Ну, афтӕтӕй кодтам, у. Нӕ бон ссыди, нӕ бон бирӕ не ссыди, мах дӕр, махӕн дӕр махӕн дӕр ницы уыди, нӕ джиппофты зӕгъӕм, дӕр бӕргӕ, бӕргӕ. Это было на первом курсе зимой, когда здесь обострились события, когда ворвались грузины в город. Вот, и мы очень переживали в Москве. Мы рвались просто домой, но нам запретили. Руководство училища сказало, что кто уедет, мы будем отчислять. Но мы все-таки как-то пробили нас, наш отъезд, и вчетвером ребята, это был Бибилов Суслан, вот, Гаглоев Артур, вот Келихсаев Эдик, и я, мы все-таки решили поехать. Были плохие дороги, через грузинские деревни дорога была перекрыта, и мы пошли пешком через снежные горы, через Арскую дорогу. Вот. На тот момент грузины еще находились в городе, и мы уже себе представляли, как мы будем пробираться по городу к своим родным. Там стрельбу мы как-то себе это представляли, были настроены просто идти до конца. Вот. Дорога была, конечно, очень тяжелой, но несмотря на это, мы опять-таки вот это желание дорваться домой, оно было очень сильное, и мы шли напрямик. Когда мы добрались уже до деревни Зар, то нам встречные ребята сказали, что там все, грузин уже отбросили, в городе уже спокойно. С одной стороны, это было приятно услышать, но с другой стороны, мы как-то хотели все-таки ощутить, да, ощутить на себе это все. Вот, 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 вот эту дорогу мы, наверное, запомним навсегда. Мӕнӕ мах фӕстӕ чи цӕра, 102 азы фӕстӕ, уыдонӕй чи зоны мӕ бамбарой, цард цы у, уый. Махӕн та ма цы баззадис, ныммӕлдзыстӕм ӕмӕ нӕ чырынты хуысдзыстӕм. Фӕлӕ ды тыхсгӕ ма кӕн. Ӕгас бӕстыхай уыдис, дыууӕ лӕгты кӕй фӕхонынц, ахӕм лӕджы. Уыдон уыдысты мызы мӕ ды. Фӕлӕ мах дӕр ацы дӕсӕн бакодтам, ӕмӕ иннӕты хуызӕн систӕм. О, фӕлӕ мӕ ды ныхӕстыл ма дар. Цы мӕ райстай ӕмӕ мын фӕстӕмӕ ратт. Ӕз дӕуӕй ницы райстон. Рахуысмӕ мӕм Иван Петрович. Мӕ афтекӕй дӕ систай морфийы банкӕ ӕмӕ мын ӕй фӕстӕмӕ ратт. Дӕхимӕ дӕ фӕндыдис, уӕд уӕлӕ хъӕдмӕ ссу ӕмӕ фехстӕ. Мӕнӕн та мӕ морфийы банкӕ ратт. Кӕлгъӕд ӕмӕ зоныс, дам-думтӕ кӕндзыстӕм, дӕр кӕндзысты, зӕгъгӕ дӕ замардтой. Мӕ уый мӕнӕн ӕппындӕр ӕхсызгон нӕу. Мӕнӕн та уый дӕр фаг у мӕ дӕ сгаргӕ фӕкӕндзынӕн. Ныууадз ма мӕ! Ӕмгъуызӕттӕ нӕ уыдыстӕм. Ӕппӕты сӕйрагдӕр уый у мӕ мах уыдыстӕм иуылдӕр кӕрӕдзимбургӕ. Кӕрӕдзимӕ кастыстӕм. Афтӕ никуы уыди, мӕ мӕнӕ кӕмӕндӕр взӕр у, мӕ йӕ ныууагътам, мӕнӕ чидӕр фалӕмасти, чидӕр тордӕм ссыди. Афтӕ нӕ уыди. Афтӕ ӕрӕмбырд стӕм, мӕнӕ баххуыс кодтам сӕ хъӕуы. Хон иуырдӕм, хон иннӕрдӕм. Афтӕ дӕр нӕм уыди, мӕ мӕнӕй экзамены бунтӕ, уӕлдайдӕр гуманитарный предметтӕ, мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ нын соми ус экзамен. Нӕ? Ми афтӕ ӕрӕмбырд стӕм ми комнаты мидӕг. Мӕ чи шы бафарста, хӕй разырдта, сӕмӕй чи нӕ чи нӕ суспет кодта, уый фехъуса, мӕ зона. Мӕ афтӕ кӕрӕдзи кӕрӕдзимӕ разырдта, мӕ уже бахъуыды кодтам. Нӕхъӕн программа. Чудестам сӕттӕ. Сисӕн Хугаты Джамбулаты. Зӕй тынг бирӕ уарзын. Сӕргӕ дӕр имӕ кодтам. Хугаты Джабуӕн фарсгӕ кодта, фӕлӕ рдӕг программӕйы баззадин наркост. Мӕн уыди диссаджы памят. Афтӕ ӕрбадти, афтӕ разырдтой и 10 разырд нӕ. Уӕд иуӕй рокъӕр-къӕр кодта. Мӕнӕ куыд магнитофон, афтӕ ныффыста иуӕй. Дуар бахгӕд. Аууон. Дуар бахгӕд. Сыст ӕмӕ йӕ ахгӕн, сты мийаг фӕдзӕмтӕ. Нӕ, дуар бахгӕд. Бынтондӕр йӕ цӕсгом бахудта. Сыст ӕмӕ йӕ ахгӕн, лӕугӕ. Нӕ, ды, Андрей дзуры, дуар бахгӕд. А, уый репликӕ у. Ды кӕмӕ загътай, сеньортӕ, репетици райдыдта. Стӕй суфлеры армы се ппӕт дӕр ныссабыр ӕмӕ репетици райдайы, бамбӕрстай? Сеньортӕ, репетици райдыдта. Мах ордӕн куы ссыдыстӕм нохыры фӕстӕ, уӕд ам цыппор спектаклы ластам. Мӕ фыццаг спектакль уыди худӕджы хабар, хӕмӕ райдыдтам. Мӕ худӕджы хабар райдау мӕ рохыстӕй. Фыццаг. Рохизын мӕ фӕстӕ, илдӕр рохизын мӕ фӕстӕ. Мӕ йӕ хъуыды кӕны тынг ӕвзӕр уыдтӕн улицаты фӕстӕ. Мӕ къӕхтӕй зыр-зыр кӕн райдыдтой. Мӕ къухтӕ, мӕ нофтӕ. Одам золежок. Херын дӕ нӕ хъӕуы. Мӕхинымӕр херын машинӕ уагътон, шайокторский мӕ хъуыдис шайсыдӕр. Тынг тыхстӕн, тынг. Фӕлӕ стӕй куы рагӕпп кодтон, уӕд нодӕм кӕсысты, тъоси кодтой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сем зӕгътофтӕ иуылимӕ кӕсуын зӕгъдзун тых радтон. Мӕ мӕ тыхдзинад фесӕфтон иппойд. Владимир Багратович Монахов, иннӕ художественный руководитель уыди. Стӕй нӕм уыди ӕртӕ мастерствы ахуыргӕнӕг сылгоймӕгтӕ мӕртӕ дӕр уыдысты Татьяна Николаевна та. Мӕсчи уыди Рохина, иннӕ уыди Аносова, иннӕ та Семичева. Мӕ Тамерлан Ефимович дӕр уым уыди. Ирон ӕвзагтонӕн дӕттой Исаев Магомед Измайлович мӕ йӕ ус Зоя Георгиевна. Иннӕ дипломтӕн уыдысты Ромео ӕмӕ Джульетта, Алантӕ мӕ Медея. Медея ӕз не ссарстон, фӕлӕ Алант уыдтӕн полководецтӕн сӕ иу, кӕсы цӕуӕй кодта. Мӕ Ромео ӕмӕ Джульеттӕйы та слуга, слуга уыдтӕн. Хатт Зӕджыхъӕуы спектакль нылластой уырдӕм Мона Ванна хуынди мӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ уырдӕм нӕ чызджыты бакодтой Хъозысты Малый театры, куыд массовка, афтӕ. Стӕй нӕм уыди ахуыргӕнӕг сцендвижения Пивоваров Владимир Ефремовичмӕ. Уый накодта цыдӕр там съемкӕтӕм, куы Останкинотӕм, куы кӕдӕмдӕр, куы новогодний передачӕты уыдыстӕм, куы той кӕм, куы цыдӕр проектыты уыдыстӕм. Мӕ уырдӕм бакодтой мӕ уым куыстам. В основном куы хӕсгӕ кодтам, куы хыл кодтам. Догъусты Жанна не махуыр кодта. Джоты Альма, Джоты Бела, Дзераса, Таугазты. Уыдон иу ахуыр кодтам мах. Махӕн нӕ чызджытӕ курдиатджын актрисӕтӕ сты. Мӕнӕ мӕ курсы чызджытӕ. Куыд актрисӕ сӕстӕ никуы кӕсын. Сӕм кӕсын, куыд мӕнӕ моднокурсницӕтӕ, куыд мӕнӕ мӕ хотӕ, куыд мӕнӕ ме мбал. Нын ролтӕ куы радтой Бойдончмӕ, спектаклы къозӕн. Уӕдӕй уӕдӕм нӕ кӕсын, куыд мӕнӕ партнер партнершафт нӕм кӕсын афтӕ. Уыцы къул сисын нӕу мӕ бон сӕмӕй зӕгъон.